Iya. Molo didok ulos hela, ulos hot ripe. So ma hamu sian hatuaon, hot, so ma hamu sian haposoon, hot ma hamu di hatuaon. Na naeng sidohononku mambohali hamu di parsaripeonmu sadari on, i ma na disurathon di buku ni si Josua, bindu 24 ayat 15c. Bindu 24 ayat 15c, aha didok disi? Dokkon helangku songon on asa pos rohangku. Anggo ahu dohot dongan sajabungku, Jahowa do oloannami. I ma. Anggo ahu dohot dongan sajabungku, Jahowa do oloannami. Amen. Jadi i ma na naeng mambohali ngolumu da. Jadi ba pasahatonnami ma ulos hela on. Asa rahutonnami do annon. Parhitean do on ulos on. Rahutonnami do ujung ni ulos on annon dung gabe huoloshon hami. Asa sada hamu di bagasan las ma dagingmu baenon ni ulos on. I ma sidohononku tu helangku da dohot tu borungku. Jadi songon nidok ni situatua, pintanami tu Amanta na martua Debata, bintang na rumiris ma tu ombun na sumorop, anak pe di hamu antong riris, boru pe torop. Emma tutu. Dohononnami ma muse, pinantikhon hujur di topi ni tapian. Tu dia helangku dohot borungku mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Sahat solu, sahat ma tu bontean. Pasahatonnami ma ulos hela on songon na hadiah, hadiahmu do on sian hami simatuam, da, hadiah. Jadi inna rohangku, ba tangiangnami asa sai gabe ingotonmu ulos on, na huloshon on mangarahut parsaripeonmuna. Sahat ma tu parhorasan hita, sahat ma tu panggabean. Emma tutu. Songon i ma huloshon hami ma. Iya, musik. Musik. Mobil Toyota Rush putih, BB 1464 FO, tolong digeser. Tamu kita mau pulang. Di hamu boru nami, boru nami, raja ni amangboru nami, baen hamu jo bangku tu jolo on. Toyota Rush putih, BB 1464 FO, tolong digeser. Ada tondong kita mau keluar. Malo-malo ma ho boru marsihadopan, marsianjuan ma hamu marsada roha. Burju-burju ho borungku marsimatua, asa tanda ma ho inang boru Tampubolon. Bersiap-siap ma, sahali masuk ma suhut da, asa tapangke tingki, hula-hulanta naeng markor annon. I ma Pamarae, Pak Christian Aritonang, ison ma dohot inang. Simandokkon, Pak Kuin Aritonang, masuk dohot inanta. Pak Kuin, ison Pamarae. Tambai hamu kursi molo hurang. Dewan adat. Asa molo naeng adong ulaon ingotonmu mandar hela on. Dapothon angka ulaon na denggan i, asa gabe siboto adat ma ho, gabe maradat ma ho. Nuaeng nunga di bagasan adat ho, amang hela, boan ma on tu paradatan da. Bila sada ni Tuhan i, tung so boi sirang.